Hey! Uwa mi ka. Mẹ ma tama uwẹ wẹ, mẹ te ko ere, ne I miẹn uwu rre ladian owa na. Vbe a wa guan gbẹn so, ena miẹn ọdẹ ọ wẹ gbe. Dọghọdẹ nọ, da yi, vbe ọ ghi mẹ, mẹ vbe ke mẹ rrie. Enu ọ wa ru ne ọ fu egbe rre, u ya mu bulldozer rre, ne ọ do bulldozer mwẹ ye emwa na rre. Dọe, I mwẹ eke ne I rrie. Ne I ya mu bulldozer rre, ne I do ra bulldozer wẹ emwa na. Imẹ khin tama uwẹ na, e bulldozer mẹ vbe mu dee. Sokpan u gha kpa vbe emwa. U gha kpa, rhunmwuda vbe ke wẹ mudia yi, ekhọe hẹn na gbe oghian wan, ẹ u ye. Ha? Wẹ ma ne wẹ bun ẹre na? Ha? A vbe rhie ọna na miẹn ọmọ miẹn uhunmwu a? A gha rhie ọna na miẹn ọmọ miẹn uhunmwu. Ha? U khian gbe oghian wan, la wo wo. Imẹ ni wẹ, u gha kpa hin owa na rre. U ma na kpa mẹ kpa nu wẹ. I kpa nu ẹ. Mẹ dẹ vbe ẹghẹ ne uwẹ, a ma wẹ ne ọ yan ne ya guẹ ne ọ rhirhi miẹn. Kọyẹ! U wa mu ikebe yọkọyọkọ, u do mu fi owa, ne imẹ kpa fuẹn, a wa gua, u kpa. A gua. Ha! U kpa o. U wa kpa, u kpa. Wa gbe oghian wan, asọn rre vbiẹ. Ha! Ọ mwẹ program ọkpa ni ma ru vbe church. Ọ ya mwẹ te a gualọ wẹ rrie owa, I wa kpọnmwẹ osẹe na miẹn wẹ vbe odẹ. Ọna ni ma khian ru NEPA. Ee, ọ khẹke ne uwa rre evba. Rhunmwuda u ma ka rre evba vbene ọ gberra ni, ọ siẹ. Emwa ne ọ khuọnmwi, e pastor wa ru vbe nana. Iran ye wa khara, egbe a rran iran, a vbe zẹ, e ya ka ye egbe iran rre, epa, ọ khẹke ne uwa rre evba. Emwa ne ọ khuọnmwi epa. Uwẹ tama wẹ rhunmwuda uwa ru pẹpẹpẹpẹpẹ. Awa, ao, mẹ wẹ iyẹn. Iyẹn o, iyẹn ẹ, iyẹn. Garo. Garo. Garo ni mi o. Ẹ te tota, ẹ te aro biẹ wẹ. Tota. Wẹ gha kodu hu ghi mẹ, afianma gha fi mẹ. Wẹ tota. Tẹrẹ ne a ta. I do yere emwi eso ban. Ọ gha kpa, ọ ke gun mwẹ guan, wẹ ne I la ọnii, ne I gha ye church, ne I mu okhuo rre egbe mwẹ fua. Ẹ i wẹ egbe ya yere ban. Ẹna, ẹmwata gele nọ. Ọ ma khẹke wẹ ọ do amwẹ ne iran ya kugbe egbe. Ẹna wẹ wa yan ne u la ọnii mu ẹzọ fua. Imẹ emwi ne ọ hin mwẹ uhunmwu na. Ẹmwata. Ne u la ọnii mu ẹzọ fua. Baba, wẹ sẹ. Ẹmwata nọ wẹ, wa gele rhie ẹdagbọn wẹ ne Osanobua. I wa rhie ne Osanobua nẹ, a khuẹ mẹ ya church wa lele wẹ. Pastor ni na yo, ya lele wẹ yo. Ghe a gele miẹn uwẹ gele rhie ẹdagbọn wẹ ne Osanobua, mẹ ọ khian ighọghọ sẹ vbe otọ agbọn na. Hey, Baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ, Baba, Baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ, Baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Osanobua ti gbàgbé. Ẹdagbọn mwẹ ya, ẹdagbọn mwẹ ya, ẹdagbọn mwẹ ya, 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 ko sa mwẹ o, eh, ẹdagbọn mwẹ ya. Ebiebi wa di uhunmwu otọ agbọn na hia gue hia. Sokpan, a ma mu Osa na rre, ebiebi lẹ ẹre. Ghẹ, ọ ma ikọ ọmwa ne ọ ye egbe fi ohan ne Osa, vbe ọ gualọ ẹre, ẹfe ọmọ nọ, ẹfe igho nọ, alaodo nọ, ukpuru egbe na nọ, Osa i ya egbe ruẹ. Wẹ na ye egbe ruẹ hia ya gọ Osa, vbene ọ khẹke, ebiebi ke ebiebi ne esu iran mudia ẹdagbọn Osa ba biẹ hin odẹ rre. Rhunmwuda wẹ a wan Osa wẹ vbe khin. Ẹgbẹ ne oriri a ye, hey. Rimalaka to here mo here re re pa mi re. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Laka mo here ke he ba la ke se ya. Vbe wa kpolo gban. Osanobua ke kie emwa na bẹghe emwi eso. Wẹ azẹn ne uwẹ bu ima zẹ nẹ na. Ghẹ, u gha Wẹ rẹn ghe uwẹ a zẹ ne ọ do danmwẹ ivbi Osa ẹdẹ nẹ na, u ma rhie egbe ma Osa, a zẹ ọbẹ ye egbe nian. Ke orhirhi a ye, u ma rhie egbe ya. Holy Ghost fire! Gbọn, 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 gbọn. Wa ta ẹ. Ẹ ba zẹ vbene I ka. Wa ka. Gbọn, gbọn. Ẹ, Pastor, azẹn khin. Ẹ? Azẹn. Uwẹ ogu gamosa. U rre ọrriẹ. Laka mo le he. Rema laka le he de buzin. Hey, dada. E ma do. Mercy, Lord. Mercy, Lord. Mercy. Wẹ, u ma na rere guan nian. Ọ pie Michael. Ọ pie Gabriel. Ya si hia to mi yan wẹ. Ma do dan wẹ ghe. Ma do dan wẹ ghe. Kumegba, unu emwa egbe. Mọ gu iye mwẹ. Iye ne ọ biẹ uwẹ. Mọ vbe gberra mwẹ. Ugbe iye mwẹ vbe gberra ba ẹre. Hai. U rre ọrriẹ, ọ ya, ọ ma fo, wa da ẹhọ wẹ, ẹnẹ na so yi. Unu emwa ye ho ne ugbe. Emwa ye bun, emwa ye bun ma ye gbalọ rrọọ. Ọ rhie ikpẹdẹ eha nọ dee, ma i gbele iran. Ne emwa ne uwa dele ye odọ, sunu ye sẹ vbọ. E ka rre ọkpa usun. Ọni rhie ma wẹ, afian ne ọ fian vbe ke da dee, wọ si ẹre mwẹ egbe. Ma si ẹ, ma si ẹ. Ẹi na sẹ wẹ, I ma na rẹn wẹ ya wu. Mister Karo, akpọnmwẹ aghọghọ. Aghọghọ. Ẹmwata nọ, ẹmwata wẹ kene ta ire na. Ọmọ ni ẹ ba ya ya. Ẹ ba ni wẹ ọmọ. Lose your hold. Lose your grip. Amen. Wo ti wa sẹ mẹ? Ye de a Ekifi. Ekifi. Ekifi wa fi. Ekaro, ẹ ya ẹ. Eh? Wo ti wa wọ wọ. Wẹ a wẹ pastor. Ẹ mu lọ fọdọ. Ye de a sọ te mẹ. Kẹ. Nene. Kọ. Kọ. Egua vbe ye na. Ẹ de zẹ ye kaka. Ko vbe vbiẹ ye ye. Imẹ de vbiẹ na sunu, ẹ de zẹ ye. Kọ. Kọ. Ehe. Na, doctor wẹ ne a die hospital. Ne u do wẹ test. Iye. Uwẹ i te mianmian. I te wa mianmian. I? Ahiọ ne ọ wẹ ne u mu a dee, u ma mu ẹre ye emwi nian. Mẹ mu ẹre ye evba nene. Ye ẹvbo nian. Mẹ mu ẹre ye evba. I? Te a gu mwẹ ye ẹkua. Ọ ma. Kọ, ukpẹgbe ne u ya khuẹ ne u do a khian, wẹ gha sẹ evba ẹvbo a gberra gbiri nẹ, iran rere miẹn ọmwa. Ah? Kọmọta gele ne ọvbokhan mwẹ. Ọ ma, ya rhulẹ khuẹ nẹ, ne I do mu egbe. Gba gbe ne gigi rhie owẹ lele na, u te rre. Ẹhẹn, ne I do mu egbe, ne I do a khian. Kọ, ẹko. Ẹko. Bu miẹn mwẹ na, ọ wa da mwẹ. Ọ fo. Ọ ma. Gigi vbe kpolo te khuẹ rre. I wa ya yọ na kua. Heu! Iye mwẹ o, ya kherhe vbe na hẹ na. Ayọ ne ọ mu a rrie hospital. Heu! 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 Ahe, mẹ ọ ghe vbe zẹ na gha ma miẹn sẹ mẹ. Iye o, mẹ vbe ghi vbe wọ na hẹ vbe ikpolo. Ha? Vbe a ghi vbe ru na? Heu! Iye vbe gha ru. Irẹn vbe gha ru. Mẹ a ya hiọ yọ ọgọ na do mu yọ emwa. Irẹn ghi yẹn emwi ne ọ mu gie iran. Ya hiọ yọ ni do mu yọ, a hiọ, a hiọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, a hiọ ẹnẹ. Ẹhẹn, vbe ne na hiọ. Ọ gha yi rre, ọ mu gie doctor. Emwi ne doctor ghi miẹn vbe uwa hiọ, irẹn ghi yẹn, ọni ma i kan mwẹ. Ah, ye mọ ni kua, a wẹ ne a i mu yọ evba nọ. A hiọ, a hiọ. Ọmọdé ne ọ do akhian. Wẹ ne ọ do akhian tẹmwẹ. Ẹhẹn, Irene. Ẹhẹn. Ẹhẹn, kọ. Bokhian. Kọ. Eo, ina mo gbe do akhian. Wa nu do akhian ma. Ya mẹ doctor hospital. Ah, wẹ ne iran wa ghẹ, iran wa gha hiọ na. Emwi hia ne ọ wa rrọọ wẹ egbe, iran wa ta lẹ ya ma wẹ, emwi hia ne ọ wa rrọọ wẹ egbe, iran wa test ahiọ na, iran wa rẹn wẹ, vbene ọ wa ya wẹ, iran wa tama wẹ, wẹ ne iran fi ukhunmwu nuẹn o. Ma, kọ. Do akhian. Kọ. Kọ. Mẹ ne u mu ya kpo. Kọ. U rere rre. Kọ. Iran vbe do afianfian ma. Ẹ, u ye kpo do akhian. Ọ gba wo wa te. Ẹ. Ẹhẹn. Ẹ, ẹvbo bugbe, ẹvbo bugbe. Ẹko. Ẹhẹn. Kọ. Ẹhẹn. Do wa, le ra kẹ o. Ẹ, a le ra kẹ o. Ọ ghi ra yọ ne khian, a ma kan mwẹ, I mu ayọ ne mwẹ. A ma kan mwẹ, I miẹn a i wọ wọ tọ, wọ hu. Ah, I ma mu ayọ. Missionary, missionary, missionary. Nurse. Pardon. Oye. E ya te mẹ doctor. E doctor office ọrọ. Ẹ, mẹ ho ni mẹ miẹn. Pardon, mo la to are card. Ao, ẹ ti are card, ya wa mẹ doctor. Ọrọ office. Ẹ, ale hina wa. Ah, Zẹmu. Ihun ma rhirhi ọghe ya wa mu na ibuẹ. Ọ ma nẹ zẹ ni kakaka, ọ ma nẹ winna. Ẹ ma ta. Iye mwẹ, ẹ mẹ rre ba na. Ẹ ma, ọ ma. Ahẹn ni mu rre o. I mu rre, I mu rre. Mu rre. Mu rre gbe ya dee. Ẹni, mu rre ya. Ma, okay. Ide, eh? I mu rre lab 2 hours time. Ya rre. Ya rre test rẹ. Okay. Mister Yamu, congratulations. What? Lare, lare, lare. What? Lare, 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 lare. What? Lare. Oh, doctor. Okay. Okay. Gbàgbé, gbàgbé, gbàgbé. Congratulations again. Mister Yamu, mama. 2 months. Doctor! Doctor! Mẹ a ma! Iya. Uwẹ mẹ a ma? Uwẹ a ma, 2 months ọ ye na. Doctor! U ba ta? Mọ ta, test wo na ta. Ọmọ ni mẹ ko. Iwẹ ọmọ ni mẹ ko. Wẹ mẹ a ma. Wẹ mẹ ke, eke na mẹ ka vbe do wẹ a ma. Awa na mẹ do, mẹ a ma. Doctor, I ma ya yi, u ba ta. U ba ta, wẹ mẹ a ma. Iye mwẹ, ọ ghi ma. Mẹ a ka ọkpa rẹ owa. Iwe ọmọ rẹ ko. Ọmọ rẹ ko. Ọmọ rẹ ko. Doctor, doctor, wa fọfọ mwẹ, doctor. Mẹ a ma. Iya. Doctor, ivbi agbọn te hẹn, ne I ye na, de iyobọ kpẹlẹ wa ru mẹ vbe ọ de vbe hẹ ru. Ne u ma ho ne ivbi agbọn rẹn. A wa kpan na, a ba fẹ, a wa abortion. Ne imẹ ya kpọlọ ẹko. Uwẹ nọ na. Iya. Wẹ ne kẹkẹ na vbe a ma, a ma wẹ te ọ vbe kpọlọ ẹko. Doctor. Iye mwẹ, ẹ ya ye vberriọ, I wa gbe egbe muan. I wa ya wu. Doctor! Mudia, mudia, mudia. Ẹ, wẹ ta mi na egbe, ori no ka gbe mẹ. Iye, egbe na mẹ ni, doctor. Iya, mudia, mudia, mudia. Wa khian wu, ẹ wu ye ma. Wa rrie wa unu ya wu ye owa, rhunmwuda orinmwi gbugbe vbe emwa na nẹ. Efiji ghe na mu yi wa wu. Doctor! Wa rrie wa ya wu ye owa. Doctor! Iye mẹ. Uwu mẹ ya wa. Ah, doctor! I ma ya rere wẹ gba. Rere ma gba. Wa zagha. Wa zagha. Ọ wẹ mẹ ya wa. Wa. Vbe ẹdọ na. Lẹyìn ohun ti mẹ ni wa na. Ọ ma ṣe ẹgbẹ. Wa zu wa, wa zu wa na. Wa ye, wa ye. Doctor! Get! Iye mẹ. Missionary, missionary, iwinna ekhọe nọ. Missionary, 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 iwinna ekhọe nọ. Egbe wẹ mẹ. Nodẹ, iran gha gu mẹ guan, emwi ọ sunu. Ẹmwẹ, ugbo, ugbo, ugbo ya vbe kele ni vbe odọ. Ẹmwẹ ni je, ma imẹ ni gha, ma imẹ ni pia kha, igho mudia, ma imẹ ni kha. Igho dugbo dugbo rẹ gbe vbe otọ sikẹ mwẹ. Ma kpa mwẹ vbe ghi mudia. Eke ne imẹ ya ru ẹmwẹ uwu, I ru ẹn kan. Sokpan, I ke do ghẹ wẹẹ, a miẹn uwu ni miẹn, deghẹ imẹ miẹn uwu ni, I ra kan bi yọ aro, ne ọ ya wẹẹ otọ a gha gbe ghe. Kugba kẹghẹ ne imẹ ya tuẹ ọmwa, a na miẹn wẹẹ a wa fi ya, ọ ẹgbọ fi ya, I na sẹ evba. Ọnii ne imẹ tobọ imẹ ro ne egbe imẹ wẹẹ, ẹdẹ ọkpa kẹdẹ ọkpa, ẹ wọ vbe a ye emwi na. Mẹ ma miẹn uwu guọghọ nian, deghẹ mẹ uwu guọghọ, I ra wa fa bi, I fa bi yọ, I tama wẹẹ, agbọn na vbe ẹrinmwi ọghẹ, ọ ya ota odọ. Kuyọ. Ovbi ẹre ne ọ do ghi wo. Ọ rre owa. Ọ sẹ dia nẹ. Owa. Obọ kọ ẹ o. Okẹ ho ma ko. Wa wa tie ẹre oviẹn baba. Ah, mom. Uncle Leko. Uncle Leko. Uncle. Uncle Leko. Mom. Oga Mako. Mommy, you didn't tell me this money is around, huh? Uncle Leko. Ah! Big uncle, what you doing, man? You're too big now, man. Tomosa. Wẹ vbe a tama iye mẹ ne ghẹ viẹ. Mẹ ne ghẹ viẹ. Mommy, stop, stop, mom, stop. Mo kpari mudia, mo kpari mudia, mo kpari mudia. Ọ khẹke ne ọ so rhunmwuda wẹ, usọ mwẹ ne ọ ma na so, ọ sẹtin rhunmwuda wẹ, ẹ i ọgba ru. Ha? Iran vbe ọgba lovbiẹ. Rẹn ma lovbiẹ ku wẹ. Ne ọ kpia lovbiẹ ku. Iran lovbiẹ ku da wẹ nọ. Ẹ ya fuẹngbẹrẹ, fuẹngbẹrẹ. Mom, but it's okay, it's okay, huh? You take out, it's okay. Oh, sorry, I got some call. All right, the guys, I was saying, yeah, you're gonna go and make some special arrangement. Hello? Hello? Iye ọtẹn mwẹ kọ, kọ. Ẹhẹn, wẹ i rre odọ. Eh? Wẹ kpa just try to be wẹ i rre. Okay, no, ya mwẹ nọ. Why la we the kind coffee ni gualọ? All good. You can send you 2 million now. I will give you another, I will send you another 2 million. You only wait, come on, come on, no, me the coffee, oh, wait, yes. E better ni ogi bieka, oh, wa la hian, oh, wa la hian. Ma, any many thing ya. I will send, la, take off my company there, huh? I will send. I will send you to. All right. On my way. No problem, no problem. No, I will do that. All right. 2 million, I will try. Now till maybe tomorrow evening, I will, how you can get 2 million naira. It's okay. Tony, igho ni ma kpọlọ gbe, de ne a ye 2 million ya wi. You don't say that, Mom. You don't say that. Ọ̀rọ̀. Ma kpọlọ, mi na mẹ kira gbọn, ma mu bọ enjoy ẹvbo yọ. Omi o. Uncle Loko, you know when my father was alive, ọ ma kabọ enjoy, you know now. So let me do my best. If it's spend my last dime, I will do it. That I will excuse. Oh, 1 minute. Okay, mommy. I will see you later. Ni mi a will say, so Uncle Loko, let's go. Ni a mi kena mi fun igaro. Oh, don't worry. Anybody now, eh? Just try clean up yourselves, give them food, give them drink. Feel happy, huh? I mean, I will try, huh? Uncle Loko, okay. Ẹgbẹ o, ọ ghi ma, ẹ ya sọn rre. Nigeria, every place, yeah, watching. Wẹ ya ẹ, ẹni ọ gha ye mẹ kpa. Oh, Nigeria gha ye mẹ kpa. Imẹ wa ye na. E Nigeria, ọ gha okuta ẹghẹ na rrọọ ẹghẹ ni. U na vbe rhie ma tọn, u na guọghọ ehọ ẹre, wa guọghọ ehọ ẹre, ọ vbe wẹghẹ a vbe rhie. Ẹghẹ na, ke ehọ ẹre ke ya fẹ, e ya ghe gbogbo, wa sue ma tọn yọ, ọ gbo yi, erha wa yi, erha rhọkpa rrọọ. Iwinna ne uwa winna, iran sa. I na wẹ ovbi ọkhan, okay. Erha mwẹ wu ni, ne ọ wu, ọ wu nẹ. Ma khama ruẹ na. A million million wẹ taba nian, ẹkpẹti ọkpa ban nọ, te a wẹ 4 million abi 3 million, ọ khian mu ẹkpẹti rre gold. Ẹ na wẹ I tama ruẹ wẹ, igho ne uwẹ khian ru burial ni. Rhunmwuda wẹ ne ọ wu nẹ, ọ wu nẹ. Igho ni, ọ gha re 8 million khian lo, wẹ rhie 7 million mẹ wẹ, wẹ de 1 million. U ya wẹ, ọ wu nẹ, ọ wu nẹ. A wa wẹ kherhe a hẹ wẹ vbọ. Uncle Loko. Erriọ nọ. Ẹ wẹ erriọ. Ma miẹn ọmwa ne ọ wu nẹ, eh? Need some respect. Understand me na? Vbene wẹ ye na na, wẹ ma wu nian. Understand me? Wẹ ma wu. I think you can still struggle for yourself. Despite we boy, we khian ma ne kherhe kherhe, but you can still struggle for yourself. Uwẹ erriọ ni ma wẹ ne imẹ ka wu nẹ, u ke ru iyobọ mẹ. Ne ọ wu nẹ, iyobọ na. You don't still get me, Uncle Loko. You don't still get me. This is my father. Okay, eh? Ọ nọ họn the burial of my father, ọ la khian ne ọ họn tama ne ọ ma họn. You understand me na? So you just, I will do something, eh? But not million, million. Now I came for my father's burial, so wẹ ka zin egbe mẹ ka wọ ghi mẹ nẹ. Eh? So, Ovbi ọkhan khin. Ene mẹ tama wẹ wẹ ne ọ wu, ọ wu nẹ. Vbe erha uwẹ wa wu ni ọ khian nẹ, a hẹ o, a rua ẹbu fua o, a rua ẹbu ọwa o. You don't say that, Uncle Loko. Stop! Iyobọ kpa rrọọ, u khian mu igho rhia, igho ni wẹ rhie ne imẹ, mẹ ya lu ẹre ne egbe mẹ. Rhunmwuda wẹ ne uwẹ khian wa do na nian, ọnii after death, medicine. Ẹ wẹ khian do na. Uncle Loko, I said I will do something, but wẹ gi mẹ ka wọ ghi mẹ fo nẹ. But any mẹ abandon ẹ, e burial ghi mẹ, just for me to help you, Uncle Loko. Abandon ẹ. Oh, wa na ya khin na nẹ. Ena ya ma vberriọ. I should abandon it. Seni ai. Wọn, wẹ gualọ igho ni wẹ rhie ne imẹ, mẹ ya te gbe. Wọn, mẹ ya, rhunmwuda wẹ mẹ ye rrọọ. Erha ọ wu nẹ, ọ wu nẹ. Igho wẹ gualọ. Wọn. Uncle, I have some friends to catch up with. Mẹ tọ ghi mẹ nẹ. Uncle Loko, this man is a stupid man. Oloko, kẹkẹ vbe ukpakọn. Mẹ ya wẹ wa ye na khẹkhẹ. Enu khian khian ẹ. Ọ wẹ sẹtin iyobọ ne imẹ. Wẹ okhian mwẹ ma wu, irẹn mwẹ iyobọ ne iran ru mẹ. Ọ wẹ irẹn mwẹ igho. Wẹ tama ovbi mẹ a vbe yo. Okhian mwẹ ma wu nẹ. Ọ da mwẹ gbe. Ọmwa ne ọ gele mwẹ igho ne ọ kẹ obọ rẹ ẹgbẹ agha. Ẹgbẹ agha khua. A million million, ọ wẹ irẹn do a herriẹn. Nọ na fi ya na. Erha le emwi wi wa. Hẹn? Igho na hẹ ya ruẹ ni, u ya ru iyobọ ne imẹ. Erha a i wẹ kherhe, erriọ sẹ. Ẹkpẹti ọ winna dẹ. Ẹ gbọdọ dẹ mu rre, 3 million winna dẹ. Wẹ dẹ mu rre. Iyere nẹ. E ya tama ọsẹ ukpakọn. Ẹkpẹti ni ma ya wẹ. Mẹ dẹ la wa, ne ka mu ukpakọn. Mẹ ya miẹn, ẹkpẹti ni ma gha duẹ mu. Ha! Ẹ do kpakọn vbe do wa, a miẹn owa, a miẹn odọ, a miẹn owu. Ẹhẹn, oreva. Ukpakọ. Ukpakọ. Ẹ do wu. Hàn? Wẹ obọ miẹn na. Iga ivbi ye. Iga ivbi avan. Iga akota. Hàn? Wẹ zẹ rigẹ, rigẹ, rigẹ nian. U do rhua o. Wẹ rọ rẹ bọnọ do. Babiala, give me kobo. Babiala, give me kobo. Hàn? Efu emu wẹ vbe iga ne uwẹ ra? I ma dey blame you at all. I ma blame you, eh? Do wẹ nu a ta, u do ta. Do wẹ nu a ta, get out, man. U da igho ne ọ wan mwẹ. Ọ ya rhie evbare. Ẹ ta ne ọ ma ya gua mwẹ vbiẹ. Dọmwẹ ne I khian ta, ne I tama. Tama, do wẹ nu a ta ladian, da mwẹ rre. Ẹ, mẹ da. Ah. Ẹmwata nọ. Ekia kpọlọ o, ọ kan mwa o, awa nọ egbe okhuo, okhuo ne ọ ma yan. Wẹ ya wa ku, da mẹ wẹ ga, ga, nene ugbo, ọ mu. Wẹ ya wa ku ni ga. Itẹ, I wa dẹ. Wẹ ghi mẹ rẹ. Wẹ da ku. Na do mẹ wẹ ga, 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 ẹ ke mẹ ni wa sẹ ke wẹ ye. I ga, ga wa nọ. Dọmwẹ u do ta, u wa ta. Ẹ do ta lọ ni ga na. Erha wa ta ma mẹ, erha na ra gbọn. Ọ wẹ ne I do vbe rhọkpa ye vbe ya kpọnmwẹ fi. Ọ na gberra. Enọ yi mẹ wa rre. Ọ ọtẹn mwẹ, ọkpa nọ kẹ vbe obọ rre. Ọ tie erha rẹn vbe nọ o, ẹ wẹ erha mwẹ biẹ ọe. Ọ ghi kẹ vbe obọ rre wẹ a miẹn ọtẹn mwẹ, ọ ke wa gbe agha. Igho yẹn họ. Ọ gbe agha, uwẹ yagha yagha, ẹ na wẹ yi. Ọmwa ne ọ kẹ vbe obọ rre ne ọ gele mwẹ igho, ẹ gbe agha. Sokpan ọ na, ọ kuẹ o. Ọ wa kuẹ. Ọ wa kuẹ. Wẹ iriẹn ni a zọ vbe nuẹn. Vbene iriẹn a zọ kuẹ a, a million million, ọ wẹ hia vbe burial. Vbene a wa guan na. Ọ wẹ hia dẹ kpẹti rre. 3 million, ọ wẹ hia dẹ mu rre. Ọ ma nian, de burial ma ya rhie evbare. Mẹ ọ nẹ da mu wẹ wẹ, a business wa rrọọ ne ima khian ru na. A business. Business wa rrọọ ne ima khian ru. Zọ ma rhie igho ni mẹ, igho ni ma rẹn ke mẹ khian na miẹn obọ ẹre. Business is better. Go to work. Uloko! Udigbe. Udigbe, wa ti digbe ọmwa wa. Wo dede ọmwa yeye. Akpọ ọmwa kpa kẹkan, ẹrọ ẹgbe. Ọ zuẹ ukhin. Awa! Iye! Ẹ ka vbe yọ. Ghe, kede na kpa rẹn, uwu ọse mwẹ. E dọlegbe fi owẹ la mwẹ owa, rhunmwuda a zẹ ukhin. Ọmwa dan ukhin. Kevbe ne uwẹ ta vbe ga unu, wẹ ta vbe egbe uwẹ. Vbe u ye? Vbe u yo? Lahọ. Ẹ tie mwẹ yọ. Wa ti gbe mẹ wa. U ma mẹ kpo wẹ. Ẹmwẹ do lughan. Awa wa ijo, ẹ tie mwẹ. Ijo. Uyo. Kí ni wẹ ta? Ẹ wẹ ta na. Awa ẹ tie mwẹ o. Ẹ tie wẹ. Ẹ tie mwẹ ijo, wa fe, ẹ o fe mọ wọ fe, ẹ o mwẹ. Oloko wa. Wa yo ye, wa yo ye. Ẹ ba gbuẹ. Emwi tuẹn na ru ni igho, ni igho larre, u sẹtin, u ho ne u rhie igẹ ne u ya rhua ne u gbe uwa gbo. Uloko vbe na khin na? E business mẹ mu rẹ ma ni. Na, vbe na khin na, a mẹ gbe phone na ya fẹ. Wẹ yo e. Uloko na. A mẹ gbe phone na khin na. Mu mẹ. Mu obọ. Uloko, wẹ mẹ nia, wẹ mẹ. Wẹ mẹ. Esther, Esther. Wẹ wa mose. Hey. Wa kede. I ya miẹn ọtẹn na vbe ne ọ rre ukpo na. Uwẹ vbe kede. I ka lu uwu ovẹn na. I ka wọn ni iyuẹ ni, I ka wọn ni iyuẹ ni, ne I gha gie uwẹ lu uwu ovẹn. Ovẹn na ma tua sẹ ne iyuẹ na gie uwẹ ne uwa lu uwu ovẹn na. Ne iyuẹ wa ya gie uwẹ wa lu uwu ovẹn, wa gie mẹ ọ ma sẹ. Eh? Esther, ọ ma ghi miẹn egbe dẹ, ọ na te wa, ọ na te wa rẹ, ọ ma ghi rre. Ẹ wọrẹ, wo, iye mwẹ a gha rrie iku vbe na. Vbe a die uwu ima, ọkpa rre owa. Vbe na? Wo, wa wa rrie iku, wa la owa ya kẹkẹ ye otọ. Iye, vberriọ. Esther, u wa wa bed ni sẹ. Ẹ na, a khian gbe ọmọ zẹ khian mi ne ọ rre ẹkporo. Kpakọn. Vbe ọghọ ni vbọ, te imẹ kha ya kan wẹ. Sọfa ne uwẹ miẹn te a gbẹn. Vberriọ, the musician nọ khian do play. Osamori a gha rre evba. Akobe a gha rre evba. Sokpan ọkpa ne ọ gha ma ru ọkpa ẹkan. Ah, mẹ a de mu ne ọ ma gbele lele egbe rre nian. Mẹ mu Akobe ba ẹre. Missionary, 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 iwinna ekhọe nọ. Missionary, Uloko. Missionary, Uloko. Missionary, iwinna ekhọe nọ. Wẹ de respect you, you, you. Vbe urhu na, aro wa yi, la Uloko ro wa, ọ ma ko. Ah, ma te respect, mẹ nọ tuẹ mẹ vbe tie wẹ ba. Ota, ta lẹ mẹ. Ọ ka mẹ tota, mẹ nọ rhie ya tota. Ọ wa ko na, wa ro wa na, ko ba ye. Ọ mẹ gbuẹ. Mẹ ni ra ẹko fun mẹ nẹ. Wẹ mẹ nọ ru wẹ. Mẹ vbọ ye. Gbe wa kan ẹre to ma wa. Wa wọ rẹ. Minister. Minister. Omiọn. Ẹgbẹ jogbe na. Owi ni a de ni do rhie evbare. Oruwa de. Owi ni do wọ. Hey! Ọni wa rhie ma na wẹ okpo vbe wa vbe rri na nian. Ẹ na. Ugbẹn ne dẹgbe wa nọ. Te ima wa play, musician na wa play, uwẹ wa do sota ẹdẹ wa play. Hey! Lẹyìn Osamori rrọọ. Osamori rrọọ. Uwọmagbe rrọọ. Akobẹ rrọọ. Iran eha ni, te iran wa play ẹdẹ wa gbe. Hai! Okpia okhin, mo bọ yọ. Wẹ mẹ. Ani musician eha ni, te iran wa play ẹdẹ wa gbe 7 o'clock ma tun ne iran fi sukuru. Iran fi gba. Awa! Mẹ akue. Iku ni mẹ mu. Igba wẹ sẹ rriọ. Awa wa o. Iran, avbe 8:30 nọ yo ne iran wa yan ghe ya. Ẹ ya wọ ghi gbe na. Eh? Ẹ ya wọ ghe sọ. Na mẹ lele uwẹ vbe a dee. Akpa wẹ ne okpo yẹ nẹ. Awa o. Ha? Awa. Uwẹ mẹ mẹ. Wẹ gha jọ ku wẹ ri mẹ lele uwẹ yo. Iya, ohun dẹ ma kọ ku mu dẹ. Mo mẹ nọ sunu da. Ọ ma kue. Emwi mẹ yo, ọ ma kue. Ọ ma kue na, mẹ wa kpa kpa ni owẹ. Ẹ o, ọ ti mẹ ka ya ghe mẹ nọ ye. Vbene ọ ye, mẹ do gie ma wẹ na, ne both a testimony. Ghe emwi a sunu owa, a rre church ya give a testimony. Mẹ a i do, wẹ ka wa kẹ mẹ, mẹ do give a testimony ma wẹ. Erhunmwu wẹ khian na ni mẹ wẹ mẹ i yo ne mẹ ye ya rre sẹ owa. Edu ma kue ra wẹ a rrie owa, rhunmwuda wẹ ne a ke ku ba miẹn wọn. Uloko, a gha miẹn wẹ emwi Esther, emwi Esther, ọ khian sẹ ẹzọ ni ma wẹ, ẹzọ ni, ye wa rre ne ọ wa display. A rrie owa, a khian. Mẹ kpa nẹ sẹ. Ọ ye. Mẹ kpa nẹ. Nọkpa kua kere kua ẹ wa wa. Na rrie owa. Nu, ẹkpa kua kere ẹkpa koko ya re vbọ. Uwẹ, a, o, ikue, ikue. Ne ima koko miẹn ẹdẹ ne ima wẹ ọkpa kua khian. La khian, ẹ la emwa na, iye Osanobua yẹn ruẹ, rhunmwuda wẹ ne a ke ku ọmwa miẹn vbọ, ma wẹ evbare vbe gu. Esther, Esther, Esther. A khian. Ẹ la wẹ tama ruẹ nẹ, God ye, wa kpe wa bọ. Emọ, wa bu khian. Mẹ ọ tie, wẹ a khuẹ, ọ ghi, emwa ne a wẹ, ne a wa ru emwi na, ọ ghe irọmọ na. Emwi te eba na khin wẹẹ, ma ya mu egbe, ma ya mudia ye oye. Kate kate mẹ ne ọ ka gbe emwi te amwa na, ọ gha mu sẹ. Ọ kpa ya fi ẹre werriẹ. Ugun ma guan, u ya wegbe sẹ, ẹ gbe ra. Uncle Loco, you are not just smiling. I hope all is okay. Wo, mẹ wẹ ne ọ wu wo nẹ, mẹ ke wa gbe ye diary. Emwi ya ne ọ keke na ru. Ah, rre je emwi ya fẹfẹ nẹ. Uncle Loco, before I start, let me show you something. Ọ kha mwẹ na khian ẹvbo ebo. Khian continue ni kherhe. Ipalọ na khin na. Ẹo. Ẹo. Uko ni na hin. Uko ni. Uko ni a je do. Uko ni na hin na. Uko ni nọ nia. I ma do kia, I ro gbe gbọ wa gbọ ghẹ o. Ko ma gbọ. Wẹ life ma wo do. Ugha rọ si ẹ, emwa ni ko ni yo do wa sẹ nian. Ni sẹ ti ko. Eya wa gha fofua. Hey, Uncle Loco. I like this design. I don't know, there I think we move on now. But what 30, what 30? No, no, yeah, now till tomorrow, there you me. Boss, yeah, I will 70,000 nọ. U rhie rre, ebe, you know, ke la motor tẹ. Okay, meanwhile, he made a preparation for everything. Even ya fẹ ready nẹ. Even the nene kpẹti, already nẹ. So, when I wa mu a rrie hospital, na vbe ko wa vbe do a imu ẹkhian, meanwhile, I rhie 300,000 nọ the right. No, yeah. The ẹkpẹti nọ rrọọ, iran mu ẹre ni, wẹ ne iran wa mu a rrie, kina ha ke mu erha mwẹ wa khuẹ, na vbe soso mu a die owa. And Ẹdẹ ma nẹ, I wa do ra. Awo, awo, 4 million naira. Vbe ma ye ta ni, u ye ta wa ni ko do re. This is my dad. So, the boys nọ vbe lele the undertakers. That undertakers nọ, what? Undertaker. Undertaker, wa yan wẹ ẹvbo na. Wa ji yan wẹ ẹvbo na. Nene, whether snake, monkey shadow, yan ne bu ne yan wẹ television. Ọ nian. No, no. Undertaker, si yan ni ye, ẹkpẹti ya, wa mi o dia. Iran ye suit. Iran ni mu ẹkpẹti ni zabọ, iran ya zabọ ya ku. Uwe hẹ, ko do vbe dee. Yeah. Because you only bread and quantity. And meanwhile, I want everybody to be busy. Even if you know you are rich, you are not, I have given you 300,000. Then, brother, look, okay, we are not capable of assisting you because you also need to be busy. Now, why would one of your bike be? They want to run a tea well, or if you're going to hurt people to yourself, then you do not run. I mean, nothing. Idina fian gha o. Ọghẹda, mẹ, uloko, uloko ta, mẹ do a fi idiọn ghe ruẹ. Ubaku. Ẹ o, that is, iwe, emwa rrọọ nọ a ti viọ ba egbe, but if you can, if you know you can do it, eh? Iran kene u ta ghe, uwẹ ya rẹn ifẹmwẹ na ya ta ghe wẹ, mẹ gha biẹ ẹguẹrre, I do a guae, ọ vbe kene I tọn ẹsẹ. U biẹ ka ẹre mẹ. Ẹ ma vbe ọkpa gu ẹguọn wo wa. Ẹ ma vbe wẹ. Ọ gha ru eni na ya fo nẹ, ọ gha vbe ru wẹ sẹ, ọ vbe ne ọ ya ru wẹ, ọ kevbe kpa. Wẹ wa ke 300,000 mu ne ọ ka ẹgbẹ, wẹ ne ọ ya mu ekhara kherhe bọ viọ rre, na hẹn ọta. Ọnii canopy. Ọ ghi sẹ egbe ufu na fian ede. Wo wẹ ya fi ede ni nẹ, u do hẹ kẹ ẹre mẹ. Why is this man sounding like this, mom? Abi ya ọtí wẹ, ọtí yi mẹ wẹ. Eh? Tota, tota. Ọtí tota, let me go. Tota, tota, tota. Tell me what is your problem, and I will solve that. Ìyẹn na problem you wẹ. Gbori okoto ya gbian, tota. Ni mẹ ya fi ede ọghe ra. Ni mẹ ya fi ede ọghe ra, ẹ wẹ ya ra. Mummy, uwẹ u gha gu ẹ gua, ohọngọ akpunu yọ wẹ uloko tobọ ẹre. Ya mu aro ne u fi idin. Uwẹ gualọ ma viọ ọba egbe ne I ya fi idin. Mẹ, u na do yi lẹga ya ka ladian. U yi lẹga ya muẹn ladian. It's okay. Imẹ he ta mu wẹ na wọ to. Uncle Loko, it's okay. I know your problem and I will solve it. Mummy, ya ghẹ de ọtí rhie ru owa ne u mu ọkọ kpa gie. Mẹ wa yọ. Ọga gbẹdẹ bá bẹ̀rẹ̀ na ṣe, a si omi na de. Ẹ na, ẹ si omi na. Loko lahọ, lahọ, wẹ wo ka kere nọ. Ìyẹn wo wọ hàn. Lahọ. Bẹ́ẹ̀ mẹ gbogbo ẹ̀gbọ́n ni rẹ, vbene wẹ ne ya rẹ jẹ, a na wẹ vberriọ. Afianma rrọọ. Then wẹ wẹ ni mẹ yo na. Emwi wẹ ne u wẹ, emwi kherhe kherhe wẹ na viọ kẹ vbe obo rre vbe odọ. Ne I ka wẹ wẹ na. Igho kẹ, wẹ mẹ a gu wẹ gua hẹ, vbene ya ta ni. Wẹ wẹ vberriọ. Bẹ́ẹ̀ kẹ nọ kpọrọ. Baba, ẹ ma guan nẹ. Ẹhẹn. Tota, tota. Ẹhẹn. Ẹ, amọ mọ. Ọtẹn, ẹ nọ. Uncle Loko. Wẹ to bu wẹ. Tony. Wẹ wẹ guan. Ẹ, amọ mọ. Ọtẹn, ẹ nọ. Ma wẹ ne bi ma na, ọ ma ke nọ ọtẹn gha ru wẹ bu wan, wẹ bu wan. Mẹ ma vbe wa ya, ọ tie ru, ọ tie ra, ọ kẹkẹ wa vbe tie. Wẹ wa ghe, ọ vbe, Ni kama mi ọ gha re, ọ vbe nọ wa wọ. Iran mi winna. Orinmwẹ, ma ta nẹ, akọ ma sẹ emwi ne gberra. Deghẹ I dina kha na, I gha viọ ọmwa vbe udu na, ne a fi Guinea, ẹghẹ igiẹ. Uwan, ẹgbẹ okhuo. I ka wa nẹ Euro nian, ne a fi Guinea, ẹghẹ igiẹ, wa nọ fi Guinea. Oloko na ru. Ẹ wa ye. Ẹ ma yo ye. Ẹ oloko na mu bọ, wa mẹ vbe nian na. Oh. Mommy. Ovbi iye mẹ, ovbi mẹ na. Na ya sẹ. I ma jaji ovbi iye mẹ na. Ya sẹ ne hospital ni ghe. Oloko, kẹkẹ vbe ukpakọn, ne uwa ye na khẹkhẹ o. Ẹdogbo ne uwa ye khian ugbo rere. Ẹdẹghẹ na oghọghọ, oghọghọ. Ẹdẹnẹ na oghọghọ nọ. Ẹdẹnẹ na te ima vbe ukpakọn khan gbele egbe. Sokpan ne imẹ te iran gbe ẹko, imẹ khan ya khan iran. Te ko tota ye bed na. Ukpakọn wa ekhẹ. Ọ gha rre rriọ. Thank you, dear. Ukpakọn. Ẹdẹnẹ na, imẹ khan ya khan ukpakọn. Ye wo khin kọ. Esther. Afianma. Afianma, wa. Ye ko ita tukpa. Kọ. Afianma. Iji ni. Afianma fian wẹ. Kọ. Ọ ma ke wẹ zẹdẹ ya sẹ evba ni. Ẹ o. Ah. Yi, kọ. Afianma, afianma kẹkan. Te uwa ya khian nian. Ẹ o, ẹ ma. Yi, ne uwẹ ma na yo afianma na fi uwẹ na. Ọ gha ke wẹ ya sẹ evba ba afianma na wa fo. Ne u ma na ya. Okay, mẹ na fi egbe werriegbe, u ma rẹn ọgẹta sibi. Kọ, kpagbe ne u do a khian ko. Wo mẹ rhie gie iran, u gha represent mwẹ evba ni. Ini envelope gbe. A khian mwẹ. Eo, ye wọ keke ne u khian. Wa vbe okhuo na kugbe. Wẹ ma yo nian, okhuo na do a mu vbe emwi nọ yi. Irẹn ke tun wẹ mu yẹn. Ye kpagbe ne u do a khian, kpagbe, kpagbe. Wẹ wa rre owa na fera na. Ọ wẹ gbe wa sun. Ẹ o. Ye wẹ ni rhie a khian. Rhie a khian kọ. O, ye, te I ke emwi ne I tama wẹ na, wọ keke ne ọ khian. Wẹ wẹ ima bu ode ye ẹ ma. Ye a khian. Wa fo kpakun. I na vbe khun ye dan. Keghi keghi ne iran ya rhie emwi ne ọ ma ye egbe mwẹ. Iran ya enjoy. Ẹdẹ ne iye mwẹ na ya rre. I ka kha ẹvbo bu iye mwẹ na ma wan vbe egbe mwẹ. Iye mwẹ na, iye mwẹ na. Kpakọn. Wan yọ, wan yọ khuẹrhẹkhuẹrhẹ, rhunmwuda wẹ ẹna, ẹ ma ghi dẹghe ovbi ogue sẹ. Ovbi ogue a zagha. Vbene ima wan yọ na nẹ, ma i kpa. Ekhi mẹ, di mẹ wa tuẹ ebo ya si ẹgogo nian, ne I wa si ẹse sisi gu ti a die, na khuẹ wa sẹ vbe na, ọ te wa ye mẹ sẹ. Ogbakọn, u si egbe o. Rhunmwuda wẹ ekita ya ẹkpitẹ wẹ, ekita ne ọ si egbe, ọ rhie efun. Vbe ọ ghi mẹ ne ikọ mwẹ, vbene ima rre emwa, ẹdẹ ọghe Osa, ọ vbe gbe nẹ nian. Ne ẹghẹ ghi sẹ, ne ima rhie ne ekene igho ne ima rhie. Wẹ ne I khama ruẹn na, da ne ọ rẹn ma fian. Oloko, igho ni deke na khian gele mu yi. Vbe ọ ghi mẹ? Ẹwaẹn ghi mẹ bun sẹ vberriọ, irẹn ke na a muẹn yi. Wa muẹn yi. A mu gie iran vbe bank wẹ ne iran da yi ne ima. E bank? Awa, awa, awa. A mu e bank, wọ́n sì gbọ́, awa, awa, a mu e bank o. Ah, igho na ya tọrọ tọrọ vbe uyi mẹ. Ẹvbo iye mwẹ khian ya da tie igho ni ye otọ. Avbe bank manager iran dọnmwẹ igho ni ma mwẹ. Igho ni a ya mu ye otọ ẹvbo iye mwẹ. Ẹvbo iye mwẹ now, imoto ye sọ, ukpọghẹ wa rria. So a mu a khian vbe asọn. Arhunmwu eva iran gbe ẹvbo iyuẹ ẹdẹrẹ vbe oyi, arhunmwu eva. Oyi ga ẹre khin. Ẹghẹ ogho ni ẹwọ bila. Ne ogho ya mu igho ra, ne ọ ma ya tọn igho ni ya mu ladian vbe otọ. A wa wa. Wọ́n pa bẹgẹ ma tọ otọ. Ma mu ni a da yi. Wanyọ, wanyọ afianma. Wanyọ, wanyọ. Ezezga wo. Ọkara ni ya khian ayọn wa wo. Iyu ẹwọ si khian biẹ ayọn. Ayọn ma hin. Ẹ we. Ma de wa mi ma na. Ma fe nẹ. Ẹ i ghi ma sila sila vbene u ka ghi ma. Ke na kpa ma fe nẹ. Ẹ ma ta. Ke akhuẹ kpa, iran i dẹ imoto, iran i dẹ imoto ma fi imoto ma, iran do mu imoto ambulance. A kpẹ vbene ima de vbiẹ ke. Ọghọmwa ne ọ wu ni hin na. Ma mu ẹn ya o. Mẹ vbe la ọghọmwa ne ọ wu nọ. Ikpakpe gbọ ima wa ighe mwa igho, ehia yanfun yanfun, ọ rre nọ. Eni igho ma dia nọ. Pa 1000 naira nọ. Eh? 1000 naira. Unu wẹ 1000 naira, inu ọgọ ka viọ, ọ ghe va. Ẹhẹn, ọ ghe va. Ẹhẹn, wẹ ya 1000. Mẹ ka mu uwa vbe store na. Ah, nǹkan wa wẹ sẹ. Ọghe ne dia na mẹ ya wẹ ọmọ dan tobọ wẹ ọkun. Ọrọ a o. Ọmọ dan ọkhin. Rhunmwuda mẹ ghi so ma dan nẹ mwa, ma ghi so wa, ma ghi ke igho. Kpakọn ma jere dẹ. Igho ma gba. Igho ma gba. Ọmọ dan ọkhin. Ne imẹ na khian ne uwẹ kun, mẹ tama iye mẹ. Ama ekhe ne ma kun ẹkẹ na. Igho si na, dọn wẹ si na ma. Igho rẹ nẹ, ne igho ọkhin ba. 1000 naira. Mẹ ti ni wẹ zẹ vbe house girl mẹ wẹ okhuo mẹ a rre ye owa. Take your fucking money. Awa wa moto ni wẹ gbe la o, ni mu paro sika. Gbakọn. Ya gbakọn yọnrẹn. Ne ọ ya rẹn wẹ igho ni gele rre nẹ. Ayọn na ma fia rẹ. To fia ẹmwẹ nọ, to fia na. Tobọ, tobọ àwọn. Gbakọn. Ẹghẹ mẹ tama wẹ. Ah, wẹ, igho. Igho esu nọ. Missionary, missionary, missionary. Alagba nọ ni hin. Ee, wa koyo. Wa be wa. Wa koyo. Wa koyo. Wa koyo. Lamusa. Awa na ni. Wa vbe ya na yi. Wẹ ni ma rre kpaegbe vbe ikuẹ nẹ. Ọmọ wa kpaegbe wa tota. Wa koyo, wa koyo. Wa vbe, eh? Ẹhẹn. A bẹghe ovbi ọmwa, wẹ a vbe a ni ni vbene egbe mwẹ na yi. Ẹ, ọ ghi ọghan mu mẹ. Ẹ o, ẹ do wa mu security ẹre gate ma. Akoyo. Ẹhẹn, wẹ wa ne ba vbe a khian ru ne uwa. Vbe a khian ru ne uwa. Ebadọmọ. Ee, koyo. Ọtẹn mwẹ ghe so. Ẹ wa bua. Ẹ o. Iyere nẹ. Ebadọmọ. Ọtẹn mwẹ na. Ọ, ukpakọn. Mẹ tobọ imẹ, ọ loko. Eba, ma te mwẹ igho so, ne ima te mu wẹ, ma da yi. Ọ i bubu igho ni. Mẹ, uwẹ ya ni khare. Ha! Ne imẹ gu uwa di igho yi. Ee na. Ne uwa mu igho ni, ne uwa mu gie mẹ da yi. No be na, ẹ wọ, Africa bank. Ne uwa mu igho gu uwa rre ne imẹ mu ya zagha imẹ vbe evba. Ẹ tụ uwa rere ta ẹse. Nene igho, nene igho mobọ nọ na. Ọ wa bun. Igho ni wa bun, wa ye gegege. Ma ghi zẹ ka, ka, ka. Ma ghi zẹ ka, ka, ka. Ọsẹ rriọ, ọsẹ rriọ. Ni ma ghẹ do mwẹ mwẹ, ma mu bu wẹ a dee. Ọsẹ rriọ. Epa, ne uwa tama mwẹ. Wẹ wa tama mwẹ. Vbene uwa sẹ gele wa sẹ na. Mu sẹ kpe sẹ na. Wa igbe. Wa na wa ladian. Igho ni, wa na wa ya muẹn, wa muẹn a die emwa na. Wa sẹtin muẹn sẹ emwa. Uwa ma bu wẹ. Very well. Ọ ye bububu. Yes o. Vbene uwa wa sẹ kpese na, wa egbe gha muẹn sẹ emwa na, wa sẹtin. Wa mu esuku ọmwa bun wẹ. A million, million. Ẹ la nọ. Uwu kẹra bun kana. Vberriọ. Yes o. A million, million wa nọ. A mobọ yan uwu wa eva na. Wa eva. Ọ yan igho ni. Wẹ a miẹn unu loko, unu kpakọ. Wa unu kpakọ, unu loko. De vberriọ ni wa nọ. Emwi okeke ne uwa ru. Okeke ne uwa gualọ, two referee eva. Two referee. Ne ọ khian do mudia ne uwa eva. Ne iran ya mu viọ eni uwa eva ye aza ọghe ebe, ne iran ya mu ya zẹ igho ghi ma emwa. Ọ vbe ka referee kan na ye na? Okay, referee. Iran. Referee, iran, ẹ worry. Iyere nẹ, ne u gha gie ma yẹrọ. Ẹhẹn. Eba, wa rhie afianma ye ekhọe rre. Ọ gha ghe referee nọ, miẹn wa miẹn egbe, wa viọ wẹ. Ima, egbe gha eva, ọkpa vbe owẹ, ọkpa vbe owẹ. Ne ọ khian mudia ne uwa, rhunmwuda ọkpa mudia ne uwa, ọkpa vbe mudia vbe ne irẹn. A khian ya mu ẹre, a khian ya mu ebe, ya mu ebe. Yobọ ye ebe. Yobọ ye ebe. So, by the way, de ne imẹ khian gbẹn ye ebe ne a ya mu ẹre ye aza ghi mẹ emwa? De u ma miẹn ne I gbẹn yọ, erha u khian gbẹn yọ na khin. Uwẹ uloko, uwẹ ne imẹ ke odaro. Uwẹ ukpakọn Nigeria Limited. Okay, ọ wa ma vbe yọ. Uwẹ Limited na o. Ẹ si igho yọ. Limited, Limited. Ahan. U gua ta se. Vbene ọ ye na, uwa wa zẹgẹ wa kpaegbe na, wa zẹgẹ wa kpaegbe, wa wa rua. Ne imẹ ke na zẹgẹ emwa vbe ebe, ne ẹ ya mu igho ni ye aza ghi ma vbe emwa. Wa ye two referee. I said, get out, two referee. No problem. Ẹ i ka mu wa. La. I wẹ la da ko wigbe. I ma ka wigbe. Eva kẹkẹ na ru wa. Ẹ ọkpa rọ na ru wẹ. Ẹmwẹ ma ke wa mu ẹmwẹ na. Ẹmwẹ ma nọ bọ wẹ. U na mu igho ni ye, a na mu igho na ye emwa. Ẹ ya miẹn wẹ, emwa ma nọ sunu odọ, ọ do sunu emwa. Wa ghẹ zẹdẹ ma fian ma ye. Ọnọna na nọ wa rre emwa. Wa mu ẹre. Ọnọna mẹ ya viọ eni uwa ye uwu kọmputa, ne ebo tie kọmputa nọ rre emwa na na. Ẹhẹn, ọna mẹ ya viọ eni uwa ye uwu ẹre. Eni uwa gha la uwu emwa na nẹ, kẹkẹ vbe eni kọmpini ọgua ni. Emwi ọvo, ọ ma vbe ye ẹtin rre. Do rhie, sokpan referee eva ni, wa ma miẹn viọ rre, I miẹn wa igho mu ye aza. Ena ya kha wẹ, emwi igho na, I gha ru ọ ghi nẹ, ọ ghi ye, ba wu. Ẹhẹn. Wẹ ghi mẹ ne ọ tota ya ga na, a ga ghi mẹ na tọtọ. Emwi na ya. Ẹgbẹ ma, ne wa mu yi. Wa khian. Two referee. Referee. Ọ tie referee nọ. Ọ wa ma, wa nọ ne ghi. Wẹ wo, ọtụkpa kọ ne ghi. Wẹ aro bọ. Wẹ bọ tẹ mẹ, oni ya tọ. Ah, ẹ baba bọ. Ẹ wa kojo. Ẹ wa rre nẹ. Na wa zẹ egbe nẹ, emẹ mwẹ ne uwa ru na, I zẹgẹ wa wẹ fo. Mẹ ke a bẹghe ọmwa. Epa, uwẹ ọmwa na. Uwẹ kue ghi ma ba ẹre. Ọmọ, ọmọ. Tare ugbọgba, u na rẹn ka di mẹ. Uwẹ wẹ ma na, fidi nọ, na do gbe bọ. Tare, come, I ask you to go and bring me referee. I did not say referee that play ball inside the field. Yeah. Referee ne ọ mudia ne uwẹ ne uwa ma si, uwa ya aza ghi mẹ, uwẹ ne uwa viọ rre. A rhie ni gbe ball vbe field. A wu rua wẹ o, uwẹ ni ma rhie referee ni, ma viọ referee ni. Ẹyẹn rẹ va na, egbe wa wọ. U ma understand. Ne ọ ta kpẹ kan wẹ, ne ọ ta sẹ nọ rọ ni. Ọtụkpakọ ne ghere, ẹ i nọ. Ẹ i ye vbe nọ, ma ye fi wẹ ye. Ma vbe ne kpẹku nọ rọ ni. Ọ tie erha mwẹ, ẹ i wa nọ, sokpan erha ọ fi ya nẹ. Very sorry. Erha fi ya nẹ. Ọ wa ma. Lare. De te uwa ya do ya mwẹ do ya gba ke ye emwa na. Emwa na gu uwa. Ẹgẹgẹ vbene uwa bẹ uwa na, wa ye ulọ kpala mẹ, wa ladian uwu office mwẹ rre. Vba ye? I ya te security gu uwa. Security! Security, security. Dọkita, security! Oje! Wa mudia! Wa mudia! Wa mudia! Wa mudia! Wa mudia, wa guọba. Wa guọba. Lọ si wẹ ya ba. Emwa na gu dọ, I tama ẹre nẹ. Lare. Wẹ jọ. Mu yan wu kekere. Wẹ mu yan wu. Ya, ya. Yorùbá yìí, wẹ di kara. Lele mwẹ, uwẹ ni bu nọ wẹ a. Wẹ yan hin mọ kpọn na. Lema. Lema. Ẹ vbe lọ, mudia, mudia. Ẹ, come on. Iwẹ nu lema khian ru. Wẹ si mẹ, ẹ ko si mẹ. Lema khian ru. Ẹ ko si mẹ. Go, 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 go. Wẹ si mẹ rhie vbe biebi. Wẹ rhie khian ru. Ọse wẹ nu, wẹ nu lele. Ke gbe wẹ gbe. Hey, mudia, mudia. Mudia. Ke gbe wẹ gbe. Sergeant! Ya rhie ako ni dia re. Ẹ na wẹ a mẹ wa vbe rọ te vbe. Ya khian. Iriẹ iwa ẹ nọ ni wẹ fa. Oya. Lele. Emwa. Khian, u ye ke na rhia. Khian. Ọ ma rhie igho mẹ, mẹ a ma rhie igho mẹ. Lema. Lema. Ọ lakpa rhie emwi o, Sergeant. Rhie ye evba ni fa. U rhie ye evba ni. Rhie ye evba. Ikebe ni, ọ ye gbẹbu. Ikebe fa rhie emwi ne ọ nu wẹ vbe asọn na. Mẹ, ọnii ọkpa emwi ne ima miẹn vbe obọ arriọba, asọn ẹre wa rre nẹ, ivbi aleke ne I lele gberra, ma ghi yan, mẹ ọ yan, ya vbiẹ nẹ, mẹ a sisi iwinna vbe akhuẹ, mẹ a gie iran vbe okpia ne ọ ye obọ a ghi wọn, ogiogie ogie, ọkhọ ne u gbe a okho. Mẹ wa nọ. A na khin, ne ọ werriẹ ẹkpẹti mwẹ emwi dee na, ne ọ ye ukpọn nọfua na. Lare, lare, mi do isi na yi. Ọ na wa sikẹ ruẹ. Wa gbẹrua. Isi ma dọn. Lare, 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 lare. Igho ma dọn. Ọ ma dọn. Wẹ ya yo isi ma, isi na. Hey, hey, hey. Hey, mudia wa, mudia wa. Wa rrie. Ne u na mu ẹkpẹti mwẹ ye ukpọn nọfua, wa rrie. Uwu nẹ. Uwu nẹ. Eke ne a rhie mwẹ mu mwẹ, evba tọn gbe, ẹ na tobọ mwẹ ladian uwu otọ, na vbe mu ẹkpẹti mwẹ. I mu rhie azagba. Eke ne uwẹ mu wẹ yi tọn, ọ na mu rhie azagba. Wẹ wu nẹ. I wu nẹ. A na khin ne ọ vbe lele uwẹ khian na re. Ọ vbe wu nẹ, ẹmwẹ owa ẹmwẹ ọdẹ na wẹ ne ọ lele mwẹ khian vbe azagba. Hey, ọ vbe wu nẹ. Constable, erhẹn atọmọ dan dẹ hin, ẹ a zẹ, wa sẹ office, tama ọga wẹ na i ghi bẹn iwinna police sẹ. Hey. Ghe, emwa ru ghe na ma sẹ nẹ, ma de sẹ nẹ kaka. Hey. Ọrọ khian dọe, irẹn ready igho nẹ. Idian ha mu eghe. Wẹ tama ghe igho na wa rre, irẹn hia ya gha re. But uwa lo mwẹ sanction. Ah, wa gu yẹn na. Yo, winna, winna o. Wow. Akie. Ah, iye. Eh? Awa. Iya. Ah, te me ya. Iya, na mi gha ye na, a si mwa nẹ. A wa kie ẹbọ na. Na mu fua ọna do, yọ ne ọ dọ wẹ, ọ kẹkọ ama. Imo bọbọ, ije wẹ, ije wẹ, wẹ, ẹkpẹti emwi. Wẹ emwi lọ wẹ gbe. Ah. Uwẹ bọbọ, a ya mu na dọn kotọ. Uwẹ bọbọ, a ko do ndo mu sa gba. Uye bọbọ, igho isẹ na, uye bọbọ. Eh, bọbọ. Wẹ. Uwa te kha iwu nẹ. Ibiẹka dan. Wa bẹghe ne ọ gha kọn mwẹ. Ẹmwata ma te ta nia. Ẹmwata wa te ta. Ma te wu nẹ. U te wu nẹ. U te wu nẹ. Ẹmwata. Ẹmwata. Ọ ma. Vbene uwa da ta vberriọ na, ọ pia ne imẹ rhie mẹ, kẹkẹ vbe osisi, ne iran te wẹ ne I ya khẹ ọmwa ne ọ gbe oghian mwẹ. Wa mẹ khian lu ẹre na, wa mẹ lu ẹre na, ẹgẹgẹ, wa eva, ẹ mẹ lu ẹre na. Ẹgẹgẹ, wa mu ẹ, wa mu ẹ, wa mu ẹ. Wa mu ẹ, a rhie ẹkẹ ne uwa ke mu a dee. Iwu wa muẹn, uwa họn ni ya, uwa ya. Wa ghi si ọna ye uwa gbe o. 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 Oya mu ẹmwẹ gẹgẹ. Gẹgẹ. Oya. Oya, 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 oya. Igho wa gualọ. Oya, oya. Wa mu ẹre ke, wa ke mu ẹre, wa ke mu ẹre, mu ẹre. Ebo ne ọ zẹ ebo ne ọ ma la ghe okhiẹ, wa do rhie erhunmwu na. Ọmọ na ne I ye do rhie ekpẹn mwẹ na, wa gie ẹfe mẹ na, wa sẹ wa gie ẹfe vbe ọvbavàn. Abọ ne abọ ne ta sọ. Aevba ne asọn nọ rẹn khian mu gie asọn. Wa mẹ na fọ ọmọ na asọn, wa mẹ na fa ọvbavàn o. Aso, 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 aso tie wẹ gba yọ. A gha bọ nẹ, te a ghi zọ. Wa la ọmọ na na mu bu vbe a dee na, wa i gie ẹmwẹ vbe asọn, wa i gie ẹmwẹ vbe ọvbavàn. Oya, wa isi ọna ye uwa gbe o. Oya, gẹgẹgẹ. Wa isi ọna ye uwa gbe o. Erha mwẹ, emwi ne wa rrie evba gie ma ghi ọse evba. Emwi ne wa, ẹ i mẹ mwẹ, ẹ na winna mwẹ obọ ghi sẹ, I ra tobọ Osa ne erha mwẹ. Jesus of Nazareth, Osa ne erha mwẹ la do mu mwẹ fo na jẹ na o.